Inut monit Guwahati a-train along jangchok pini arni, 1st of June 2025 arni. Ladak lang nanglitum theklonglo, dak alang jangchok aphi alang hanglo, anke monit atum hadak dampanglo, rat atum hadak dam pen alangphan kevung kesan pen hadak pen pajok aphan monit atum bor-i. Oso kali, akethe monit, arleng the ekdom adult amonit. Kekom nai sita 30 pen 40 years angbong ibon laso amonit. Jangchok janglut. Lason athak kaprek non malom Guwahati along janglut janglut do. Athema non malom Guwahati along arve jangver amat, nini nithom arve jang amat non ekdom Guwahati maximum adim he, places are drowned. Mane janglaplo pine lang dolaplo, flooded everywhere, it is flooded everywhere in Guwahati. Most of the places arve jang ajoine. Langtha, konat lone drain do, konat ne lang mane pangthek the ekdom flood angsem he. La-anchot ta kali, ladak nangpaklangthupo, dead body he. Monit kethitang he. Lahai kevan aphan ahem pen ulai aphan ta telong, luthe pen semar pine he. Telong, luthe pen pusi pu-i di laso telong aphan. Lobong pen semar telong pensi dead body kethitang arleng aphan ta main road an kevang nang athema. Angton flood angse ekdom monit ahem arlo anta ekdom langlut laplo, gari sari anta ingnum laplo, anke bailen lahai chitchit tovar arlo arlo tovar ekdom langlut lap, monit atum nangpar-e, telong lahai pensi kepar nang, lason situation yang currently Guwahati along. Anke lang dak theklonglo, dead body aphan ta ambulance along kethap pen me kekai damji aphan ta telong pensi main road an van nang, lason situation yang Guwahati along non ekdom lang the. Ekdom Guwahati along det de he. Entire North Eastern region along ta non flood arve jang lahai angse, anke landslide lahai angse, Arunachal Pradesh punon, Mizoram, Manipur punon, Assam punon, adim along ta, Nagaland along ta non lang thelok arve janglok. Lasi eneke lang Guwahati smart city pu, eneke mesen he Guwahati sita arve janglo pulote, nini nithom niphli arve janglo pulote ekdom flood titi. No doubt government atum non kam eklem eklem bomlo he. Pini drain semar lahai kam klem bomlo sita jutje chelang. Ke lahai ajoine pen penlo non flood jo. Ke BJP government aphrang kipu, itum government vanglo pulote itum Guwahati aphan flood free city semari pusi pu. Sita non anta lang oi. BJP government vang arji ding pikhang janglo. 3 year kepar thulo, ningkan pho ta keparpo, non anta Guwahati along flood control un-elang. Si non aning kangmang dopik monit atum he. BJP government kevang pen non anta thangta klemkle, non anta monit atum kesung kephonang, lang along par un-e arve jang te flood dolap ti, monit atum ahem lahai ingnum lap, hem rit ingnum lap, gari sari ingnum lap, monit atum tovar par un-e, office dam un-e, bojar dam un-e, lason situation he Guwahati along non currently. Nanglitum la suda non arve jang bom ma, lang the bom ma, aphan comment along than hadi. Chetongthu nang kaprek video along di la viral video alam asapso nangthan phrui le hadi. So, akimi lang channel along pule subscribe noi lapen Facebook along ta lang bom pulote Facebook page Karbi Content pu ta follow noi, YouTube along Karbi Content pu subscribe noi, la-an sose news, trending news punoi, birta lahai angton ne nangpi aphan bor-ipo, okay, Karbi language pen. So, chetongthu nang, kardom.